Bwanji ya Malawi konse kumene muli pamene tikadali kumawandi tu kwangocha nkhani ili nkamwa ndi omwe ija kuti diru ya chimanga cha ku Zambia chimene boma inalengezesa kuti igula chimanga chochuluka mokwana 200,000 metric tons chatheka ndithu deal manager. Ninso nkhani ina imene ili nkamwa ndi yongo dabwisa kuti zikutheka bwanji zikukhala bwanji pamene Bima Ndalama anapempha ndithu kuti ayi ine ndikukhumba nditakumana ndi bwana Bushiri, ndipo bwanawo anapanga kumbali yawo kumuuza tsiku ndi nthawi yoti akumane naye akambirane zimene akufunazo, koma tsoka lake ndithu munthu wapezeka kuti sana kwaniritse zimene anakambirana kuti akumane. Ndi pofunika tikutambasulireni nkhani mmene zikuyendera apa. Nkhani yokhudzana ndi chimangai, boma tsopano lakwanitsa ndithu kusayinira deal ya chimangai cha, komanso ndalama zimene zapangidwa spend kumene koko ndi zokwana 135 billion 135 billion Malawi kwacha. Etu ndalama zimene zapangidwa spend pogula chimanga chimenechi kuchokera ku Zambia ndi 135 billion, yomwe ikusiyana ndi imene idalengezedwa mbuyomo kwa Zambia ndi imene yakhala ngati yabweretsa pa mbalanganda kapena kuti kuulula kuti chikuchitika ndi chani kapena kuti zachitikazi ndi zinthu ngati ziti. Okay, apa zomwe zikusonyeza kuti tikazisukunula ndalama z'madora ndi 77 million dollars, pamene yoyo ndi bank rate. Okay, so pa bank rate ndi 77 million dollars, pamene pa black market ni nkhondo amawo, ni nkhondo amawo ndithu. So tikapanganso masamu zikutakuonesa kuti thumba lililonse uko akulitenga pa mtengo wabwino omwe uli wa 34,000 Malawi kwacha, 34,000 Malawi kwacha. So ngati boma likukwanisa kutenga chimanga chimenechi pa mtengo wa 34,000 Malawi kwacha, nanga kunoko pozagulitsa adzagulitsa bwanji? Chabwino mwina tiyikireponso transport chikhoza kupanga cost, thumba ina iliyonse ikhoza kupanga cost 10,000 Malawi kwacha. Okay, imene tingowerengera kuti pa 45,000 Malawi kwacha. So kufika kunoko ku Malawi kuno chimangacho kena kuchigawidwe ma ADMARC district ina iliyonse ndi ma district okwana 28. Pa 28 districts mu district ina iliyonse muli ma ADMARC ndithu more than 5. So ADMARC ina iliyonse ikwenera kulandira chimanga ncholinga choti anthu agule. Okay, komano funso nkumati zithekadi kuti ADMARC ina iliyonse chimanga chimene chifikemo? Yankho ndiyoti no, sichitheka. Why? Chifukwa chimanga chimene chikubweracho ndi matumba okwana 4 million. Okay, pa matumba 4 million tikapanga masamu, boma inanena kuti budget yogulira chimanga imene ilipo, imene yasanjedwa, imene yapangidwa organize ndi 387 billion. Ndino tikapanga masamu kuti apa agwirisa ntchito 135 billion, 135 billion ndimene yagwirisidwa ntchito, which means pa 387 billion paja tikachotsapo 135 billion ndikuti tikusala ndi 252 billion. Ne tasala ndi 252 billion imene boma ikuyenera kugwirisa ntchito kugulabe chimanga. Ndeno ulendo uwu pamene agula choyambachi ndi 135 billion ndikuti anthu ena asadandaule kuti yayi kudera kwathu chimanga ichi sichinafike. Ayi, chifukwa boma ikadalibe pa ntchito yogula chimangachi. Ndikuti chimanga china ikhoza kugula kuchokera mu dziko la Tanzania, mwina kungodikira kuti timapokoso timene tili ku Tanzania tithekaye kenako apange deal yawoyo. Koma nzoti boma ili pa ntchito imene yopangabe organize kuti ma deal enawo atheke ndithu kuti chimanga mdziko muno chikhalemo cha mbiri, chikhalemo cha mbiri ndithu, ndipo izo ndikuzoona kukhala zinthu zotheka.
ngati kwa anthu ena zikuoneka kuti nzosatheka ayi musadandaule pakuti phokoso la chule singaletse mkango kuti umwe madzi. Tsopano tione nkhani ina imene ili yokhudzana ndi mkuluyu awogwira ntchito ku Mibawa. Mkulu wogwira ntchito ku Mibawa television. Mkulu amene tikumutcha kuti Bima Ndalama. Bima wake amabwera ndi BHIMA. Bima Ndalama. Mkuluyu mbuyomu anadzatulusa chikalata chake chonena kuti akufuna atakumana ndi bwana Bushiri. So bwana Bushiri anamuyankha ndithu kuti iwe pakuti ndiwe kansala and wangopambana kumene ukufunikadi kukumana nane kuti tikambitsanepo ziwiri zitatu kuti mwina ungakhale ndi mfundo zofuna kuthandiza dera lako kapena kuti anthu ako amene akuvotera ku dera lakolo. Ndeno bwana Bushiriwo anachilandira ndithu chinthu chicha mwansangala kuti munthu tikumane naye, ndipo anapatsana tsiku kuti tikumane Monday mulilongwe. Koma likalimba tsoka pali anthu ena atunga tsoka zedi simungathenso kuwamvetsa kuti iwowa amaganiza bwanji. Anapempha bwinobwino iwowo ndi amene amafuna abwanawo anachimva ndithu kuti iwedi bwera tikumane. Bwana anazipereka. Ine ndine munthu wa bize langa, ndipo zoti ndimapuma ako iyayi zimenezo ndimapuma ndikagona. Koma ngati sindinagone, ngati sindili mtulo, ndimakhala kuti ndili bize basi. Ndipange izi lokumpata ocheza ndi family nthawi yayitali umasowekera mpata umenewo. Umapezeka koma kupezeka kwake sungafane ndi mmene umapezekera ndi anthu ena. Motero bwana anamuti ayi tabwerani akulu tikumane mulilongwemu chamma 8. Ndipo mkuluyu anachilandira ndithu monga iyeyu Mtolankhani, monga iyeyu TV representative, komanso ndi munthu wodziwika bwino ukhalanso kansala. Akulu atawuzidwa choncho anakonza ndithu tsiku licha bwinobwino lafika Monday. Wakonzeka munthu uyo wakapanga iso, wakagwira iso, wathamangira uko akonze apa mapeto ake apezeka kuti nthawi imene anawuzana ndi abwana aja sinagwire, ndipo sizinatheke iyeyu kukumana nawo. Abale ndi alongo, zinthu izi anthu ambiri mumaluza ma opportunities muzinthu ngati izi kutanganidwa kwambiri. The moment niyo mwapasidwa tsiku kuti tsiku lakuti tatiyo kumane ndi ine, kumane ndi abwana akutolo, kapena kuti muli ndi mu diary yanu mwalemba kuti date yakuti nthawi yakuti ndikuene kapezeka malo akuti. Let's say kuti mwagwirizana 8 o'clock early morning, iniyo dzuka nthawi yabwino before 6 o'clock mukhale kuti mwadzuka kale. By 6 o'clock mukhale kuti mwakonzeka muli pansewu mukuyenda ndithu kupita kumalo kucha. So zitengeranso kuti mugwisa ntchito which kind of transportation mode. Nkuteka mugwisa ntchito yathu ya lokolo yoyenda apasi. Mwina mugwisa ntchito ya lokolo mwe yanjinga yakapalasa, kapena mugwisa ntchito ina ya njinga ya moto kapena galimoto. So ngati mugwisa ntchito njinga ya moto loko kuchoka kunyambadwe ukafika kujeni kuchichiruko, mukoza kugwisa ntchito njinga ya moto ka 30 minutes kambiri ndithu yachirukaso 30 minutes yo. Komano pofuna kuti muyende mwa safe musachite ngozi 30 minutes ndiyo kwanira, muyenda ndi gear 4 ndiyo kwanira ndithu mukafika nthawi yabwino. Koma ngati mugwisa ntchito galimoto gwisa ntchito 1 hour. Why? Mukozopeza ndi traffic munjiramo. Magalimoto enaso ochulukitsa zedi, kapena mwina mwapeza galimoto ena ake yafera pa njira ndiye yapangisa kuti magalimoto ena azikanika kudusa bwinobwino. Izo zikupangisani kuti ulendo wanu uchedwe. So 1 hour ndi ambiri. So you have to calculate utoke ulendo wanga ngoenda dere osati basi uyo mapeto ake mumapezeka kuti mwaponyana ndi mwayi, mwaponyana ndi chithumba ngati mene wachitira mkuluyu Bima Ndalama. So next time mkuluyu ndikhulupira kuti waphunzirapo kena kake sazapanganso chimodzimodzi. So mkatikati mwa ulendo wathu umene tiri mdziko muno ndikupemphaninso tiyeni tipange subscribe, share and comment
tatiuzani kuti tikonse pati ndi pati kuti tikubweresereni nkhani zotchuka kwabwino pamene DPP yabwera ndithu mwina imene ikuonetsa kuti yayi apa zinthuzi aziyamba bwino abwera nazo moyenerera nkutheka kutsogoloko ayendanso chimodzimodzi satidodometsa kapena kuti sadodoma ngati imene chinachitira chipani chija cha MCP china sadodoma nthawi yothaitha koma mapeto ake anabudula nazo mmemo wa gulu achina chimwendo achina we got this afitumbiko mumba Club Junta, building better Africa.